Zivaliwe ii-ofisi zesebe lezemisebenzi ePolokwane kwiphondo laseLimpopo okukuza emva kokuba abasebenzi bekhalazela ukunqongophala kwezikhuseli ezifana neeMasks, iiGloves neeSanitisers. Ngenxa yelinyathelo imiqodi yabantu ishiyeke imbanguza. Ukuba ucinga imigca emide kumasebe aseburhulumenteni yinto yezolo uphazamile. Oku kuyabonakala nakwiiofisi zesebe lezemisebenzi ePolokwane, yaye abasemfuthweni wolwazi bathi sele iqhelekile imikrozo emide yabantu kwezi ofisi. Ukugalela ityuwa enxebeni sithetha nje kukhala ibhungane kwezi ofisi. Mamutaridile abarathendi. Oko sifikile apha namhlanje khange sincedakale. Mna ndifike kumphondo zankomo kwaye ndilambile. Ukusukela ngomvulo khange sincedakale, bathi balinde iiGloves neeMasks kuba kukho le corona ikhoyo. Isebe lezemisebenzi lithi basathe xha kancinci abasebenzi balo kwilinge lokunqanda ukunwenwa kwentsholongwane icorona. Eli sebe libongoze uluntu ukuba lusebenzise ubuxhakaxhaka be-intanethi. Ukanti wehlile umthamo wezithuthi wabantu kwizitalato zasePolokwane sukela ngomvulo.